Uummannaq uannut pingaaruteqarpoq soorlu ilaquttakka maaniikkamik. Taavalu Uummannaq mikigami ataatsimoorhakkami inuiaqatigiit ikioqatigiissinnaasaratta arlaatigut tungaatigut. Tassa paasissutissiineq tamakkua amigaataasaramik. Taava eqqarsaataallutik ingerlallualeriaruni iluaqutaanissaanut kissaateqarsinnaammat tassa neriuuteqarpunga. Tassa napparsimmavimmi saaffiginnittut sullittarpagut ullut tamaasa, taava sorpassuusinnaapput saaffiginnissutigisaat. Tassa sapinngisarput tamaasa sullinniartarpagut. Inuulluataarneq eqqarsaatitut atorneqarsinnaavoq, inunnut tassa eqqarsaaneruvoq, ila. Assut atagu siullermik aallarteqqaaratta immaqa paasititsiniaanerput killeqarsimavoq. Taava massakkut taamanikkut uanga kisimiinnermut immaqa taanna peqqutaasimavoq immaqa ilagisaqarlugu paasititsiniaaneq sakkortunerusinnaagaluartoq massakkut qujanartumik ilagisaqalerlunga ikiorteqarlunga sapiissisorujuullungalu ikiuerusunnera soorlu sakkortussimavoq. Taamaalillugu immaqa anguvarput amerlanerit inuusuttuaqqat tassunga seminarimi ilaasussat kajumiillutik nalunaartut massakkullu kursertilerlugit taannaasinnaavoq. Uanga Maninnguaq Jakobsenimik ateqarpunga. Inuulluataarnermut projektimut ilaallunga. Massakkut ilinniartuuvunga ilinniarfissuarmi ilinniartitsisutut ukiup tulliani naammassissuunga. Inuulluataarnermi suliassara uanga tassa Uummannamukarlunga inuusuttut, ilaarusuttut inuulluataarnermut kursusertinnissaannut, arfinillit qulequttat pillugit. Taava uanga isumagisassaraara taakkua paasisaqarluassasut taakkua qulequttat arfinillit pillugit. Isumaqarlunga inuulluataarneq sunniuteqarsinnaarujuusoq. Illoqarfimmi angalaarluni paasititsiniaalluni allagarsiisaarluni tassa inuusuttuaqqat 15-iniit 19 ukiullit taakkununnga samminerugami inuulluataarneq oqaluullugit inuulluataarneq suna anguniagarigaa. Assorujuk angajoqqaallu uiallatsissutigivaat uu tassa torrak inuulluataarneq aallartitaa taanna torraagalugu massakkut paasinnillutik kursertitsinissatsinnut ilaasaqarput amerlasoorparujuuvoq taasinnaavakkit immaqa 24 massakkut. Uummannamukarnissaanut assut qilanaarpunga pissutigalugu Uummannamut peroriartornikuugama inunngornikuullunga taava massakkut takorusuppara aamma qanoq Uummannaq nikeriarsimanersoq massakkut eqqarsaatigiinnarnagu atuarfia qanoq ingerlasimanersoq kisianni aamma inuit takoqqilaarlugit. Taava aamma neriuutigesupilussuuara taakkua ilaasussat projektimut inuusuttuaqqat naapinnissaat taavalu una tatigeqqatigiilernissaq pingaartittorujuuara eqqartuisarniassagatta tamakkua qulequttat pillugit. Neriuutigisorujussuugakku aamma paasisaqarluarnissaat tassani kursusimi. Taava takunissaa qanormita inerneqassanersut, qanoq ilikkagaqarsimassanersut takunissaa pissanganarpara assut. Massakkut taanna projekti pisoq Uummannamut pisussaavoq pissutigalugu taanna illoqarfik aamma atalluartutut. Qanoq soorlu ikiorsiisinnaasutut inuusuttuaqqanik inissisimagami. Napparsimaveqarfeqarpoq ikiuisinnaasoq, ikiuuteqataasinnaasoq. Taava aamma illoqarfimmi najugaqartoqarpoq soorlu inunnik soqutiginnittunik tassunga projektimut ikiuerusuttunillu. Taavalu aamma inuusuttuaraqarluni pissarsiarisinnaasatsinnik. Pissarsiariniarsarisassanngullugu. Uanga isumaga malillugu Uummannarmiunut inuusuttuaqqat eqqarsaatigalugit kisianni aamma angajoqqaat eqqarsaatigalugit kinguaassiuutitigut tunngasunik nappaatit taavalu qanoq pinaveersaarnissaat peqqinnarnerusumillu atoqatigiinnermut ilisimasassanik pissarsiffiulluarsinnaasutut assorsuaq iluatigivara aamma atorfiga tunuliaqutaralugu taanna malugisinnaasama ilagisaramikku pisariaqartitsineq paasititsiniaanermut annertooq suli ingerlattariaqartoq.